Croeso nôl I Gastell Newydd Emlyn ac un o'r raliau hewl mwyaf poblogaidd y flwyddyn. O'r I glei. Mac, ti yw cadeirydd y clwb fan hyn yn Dyffryn Teifi. Mae'r rali ma'n mynd o nerth I nerth. Beth yw'r cyfrinach, gwed? Wel, sa'n rili gwybod, ond mae'n poblogaidd iawn a mae rhai wedi dod yn bell I wneud yr event. A mae rhywbeth eitha special beth i'r event ma. Fi'n credu bod pob un yn joio gwatcho, neud pob beth. Hon yw'r rali wedi bod ys blynydde mawr, y rali ddwetha o'r flwyddyn, a hon yw'r rali mae bawb is ennill. Gareth Lloyd, llongyfarchiadau ar ennill mhencampwriaeth Prydeinig yn y Historics. Diolch yn fawr iawn I chi, diolch. Dwi'n deall bod ti'n rhedeg coastguard mae hyn o? Odyn, ni'n nid I rhedeg coastguard fan hyn ers o 3-4 blynedd diwetha. Ni'n arfer cystadlu ar y rali a ni'n trial rhoi rhywbeth nôl mewn I beth ni wedi cystadlu arno fe. Gefon ni dros rhyw 120 o entries, ond mae rheolyn ond yn gadael ni rhedeg 75. Dechrau mae'n cysylltu nhw I ymlaen a mae'r cwrs yn mynd I gyd â Sir Gyfyrddin, Sir Benfro, a ni'n benni yn lan yn Llanhina yn Llanarth sy'n yn Sir Ceredigion. Bron yn bod rhyw 120 milltir I gyd. Dwi'n licio dy swyddfa di yn y marc fan hyn. O, special. Fan hyn, fi'n gweithio trwy'r wythnos. A pwy ti'n meddwl sy'n mynd I ennill? Sa'n gwybod. Top 30 alle unrhyw un enillwydd yma. Byddai'n addoedd iawn I bitio car hi fi'n, sef Tony Davies. Tony, mae fod un o yma. Fi'n edrych mlaen yn fawr iawn i'n gweud y gwir. Ar trydydd waith I ni mynd amdani treal ennill enno, gweithio gewn ni good shot yn ei gweithio ni. Ac felly fe ddechreuodd y rali a Tony gymerodd y blaen dros hewlydd a ffermydd cefn gwlad Gorllewin Cymru. Dwi'n ti bai? O, mae'n Diolch fawr ti. Lle ni esbonio siwt mae'r busnes night events ma'n gweithio? Chi'n cael y rŵt am pwyntiau wedyn o un fan i'r rŵt i'r nesaf. Mae gyd yn nhw wedi cael eu teimo I 30 mil an hour. So mae rhai chi dros y noswaith, average o 30 mile hours da chi trwy nos. Mae rhai chi mynd o bwynt I bwynt, mae controls. I wneud siŵr bod chi ar y ffyrdd iawn, I wneud siŵr bod chi'n cadw i'r rŵt sydd ar y rali. Gobeithio wedyn bod chi'n on time. Os chi'n drosto, wel chi'n cael ei penaliso yna. Os chi'n dano, chi'n cael ei penaliso. So mae rhaid I chi cadw i'r 30 mile an hour timing. Kevin Davies, ti oedd y person diwethaf ni disgwyl gweld fan hyn o. So ti mas yn y fiesta hyn o ma? Na, dim heno. Mae'r hen gar bach na. So fi'n y cornel gytre yn cael wac bach heno. Do lawr mae I helpu nhw mas. Siw mae hwn yn cymaru gyda stage events, de, weithio? Beth yw'r waniaeth? Fi'n credu mae fe'n cystal buzz na wneud stage event. Fi'n credu bod e'n mwy fair ar stage event fi'n credu, achos yn yr raliau hyn mae lot o'r clocau yn cael ei gwasgu a bwtwn. Chymod, dim fel yr lasers o bethau sy'n digwydd ar yr stages, ond maen nhw'n real hwyl. Pam wyt ti'n neud e, gwed? Y buzz fi'n credu. Mae bach yn addictif, na'r problem. Ond na, mae fe jyst yn good sport. Dal I arwen oedd Tony, ond stopiodd hynny ddim y gweddill rhag cwrso'n galed. Mae'n freezing. Tua hanner ffordd, amser am refuel yn garej Biwla. Ar noswaith mor o'r, nid jyst y ceir sydd angen jiws. Sir o de. A wedyn y cymal ola, lan i'r Llanhina Arms, Llanarth. Cyfle am frecwast, neu cysgad, cyn mynd adre I odro. Tony bach, ti'n gael digon. Wel, Tony bach, ti'n arwen y holl ffordd trwy'r rali, ne? Tan y time control ola, beth ddigwyddodd? Wel, yn ôl bob sôn, mae'r bachan y control I bwco ni mewn 56 seconds yn gynnar. So mae wedi rhoi penalty ni o 2 funud. Ti wedi rhoi ni nôl I 5 overall, really. So sa'n hapus iawn am beth yw, ond na beth yw'r rali ond y fe. So ges ti ddim y tair rali'n olynol, chwaith? Na, ges I mwy, ond na fe, byddai'n ôl blwyddyn nesaf, siwr fod, byddai'n ni'n meddwl ni. Felly, trydydd oedd Adrian Jones a Dylan Jenkins mewn impreza. Y car gyda'r camera, Steve Wood ac Aled Richards oedd yn ail. Ond enillydd, Rali Cilwendeg 2006, John Davies a Neil Bevan. Wel, llongyfarchiadau, boys. Siwrath I... Oh, it's good. Good spin for us. It's nice to finish the year on with a win. Look, fi'n credu oedd e, Tony wedi bwcio mewn yn gynnar ar y selected diwetha. Ai, yn rali diwetha Neil, cyferu blwyddyn mas. So ti'n ôl blwyddyn nesaf, dy rhywun arall? Gyda Navigator bwcio mewn yn gynnar.
Wel, mae'n 5 yn y bore fan hyn yn Llanina, a mae Rali Cilwendeg wedi bod yn lwyddiant esgubol unwaith eto eleni. Odi glei.